Үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун ытыктабыллаах Харабыт нэһилиэгин олохтоохторо, бука барыгытын саҥа үүммүт үлэ нэдиэлэтинэн, ону тэҥэ кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммыт нэһилиэк ыллыга бэһис выпуспутун эһиэхэ анаан таһаарабыт. Дьэ, оннуттан бастатан туран, ааспыт нэдиэлэҕэ уонна бу нэдиэлэҕэ ыытыллар тэрээһиннэрбитин, нэһилиэк иһинээҕи сонуннарын кэпсиир Хара нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин баһылыга Дария Ивановна Назарова. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо. Ааспыт нэдиэлэ Тэрээһиннэригэр тохтоон аастахха, ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги нэһилиэкпитигэр Үтүө санаа харыйата акцияттан саҕаланна. Манна биһиги нэһилиэкпит хас биирдии оҕото Саҥа дьыл алыптаах киэһэтин үөрэ-көтө көрсөрүгэр нэһилиэкпит дьоно сэргэтэ хото ылан саҕалаатылар. Ону таһынан биир улахан тэрээһининэн буолла бу улууска Аан бастакынан Илин эҥэр улуустарыгар методическай форум буолла бу култуура үлэһиттэригэр. Манна биһи нэһилиэкпит дьаһалтата бэйэтин үлэтин култуура тэрилтэтин кытары сибээстээхтик үлэтин сырдатта. Биһиги республикабыт салалтата уонна экономическай сайдыы министерствота Саҥа тэриллэр урбаанньыттарга бэйэлэрин бородууксуйаларын оҥорорго былааннанар урбаанньыттарга бу территория развития диэн олус үчүгэй үлэни программаны саҕалаан эрэллэр. Манна саҥа урбаанньыт буолуон баҕалаах, бэйэлэрэ продукция оҥоруон баҕалаах урбаанньыттар кыттыыны ылыахтара. Ол туһунан нэһилиэк баһылыктарыгар уонна баҕалаах дьоҥҥо семинар буолан аста, сүбэ мунньах. Манна Минэкономразвитияттан Александр Дмитриевич Дмитриев биһиги биир дойдулаахпыт кэлэн үчүгэй баайта кэпсээн-ипсээн барда. Маннаттан биир сүрүн ирдэбилэ диэн бу урбаанньыт тэринэр тэриниэн баҕарар тэрилтэтэ киин сиргэ туруохтаах, суоллаах-иистээх буолуохтаах, гааһа-уота барыта баар буолуохтаах уонна элбэх киһи хото олорор сирэ буолуохтаах. Онно итиннэ биһиги нэһилиэкпит кииссэр диэммит кииссиэн сөп диэммит оттон былааннааммыт аҕыс киһини баҕалаах аҕыс киһи билиннэ. Уонна оттон Бу үлэҕэ ылсаммыт күүскэ үлэбитин саҕалыахпыт. Саҥа дьыл кэнниттэн биһиги бу аҕыс киһини ыҥыраммыт өссө семинар ыытыахпыт. Бэйэбит үлэбит чааһыгар киирдэххэ бу Дор инжиниринг нөҥүө биһиги саҥа тутулла турар дальневосточный гектарынан тутар кварталбытыгар бу проект үлэтэ түмүктэннэ. Үлэтин биһиги туттубут, онон аак баттаатыбыт ааспыт нэдиэлэҕэ. Уонна бу үлэтин үлэтэ бу сыанатын бэрэбиэркэҕэ барда. Үлэ сыаната диэн этиэххэ наада. Ону таһынан эмиэ биир тугунан айыллан култуура киинин киинигэр бу чыпчаалбытыгар спортивнай снаряд ыларга Алмаз эргиэнбаан биллэрбит граныгар конкурсугар биһиги сайаапка биэрдибит. Онтукайбытын Дьокуускай куоракка дьэммит Алмаз эргиэн салалтатыгар туттардыбыт. Уонна дьэ билигин түмүгүн кэтэһэбит. Кыайдахпытына биир мөлүйүөннээх суумманы ылыахтаахпыт. Так, уоннаттан үтүө дьыалаҕа диэҥҥэ биһиги эмиэ документ туттаран турабыт. Бу докумуоммут чэрчитинэн ипподроммут саҥардыллыахтаах, бастакы этапа барыахтаах. Маннаттан сметатын биһиги бэрэбиэркэҕэ биэрэн турабыт. Ол гынан бу сметаҕа эмиэ сыыһалар-хартылар бааллар диэннэр билигин биһиэхэ көннөрөргө төттөрү биэрдилэр. Онтукайбытын көннөрөммүт эмиэ бу күннэргэ туттарыахпыт. Уоннаттан биир эмиэ интэриэһинэй үчүгэй солун диэн бу кэлэр нэдиэлэҕэ оскуолабыт үбүлүөйэ буолуохтаах. Ол оннуттан бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Бу нэдиэлэҕэ сарсын, өйүүн үрдьүҥэхтээхпитин кэлэн устуохтара. Манна республикабыт салалтатын сыл түмүгэ диэн киинэтигэр биһиги үрдьүҥэхтээхпитин киллэриэхтэрэ. Манна оруобуна номнуо үрдьүҥэхтээхпит тутуллубута 5 сыла буолла. Онон бу 5 сылыгар түмүктүүр сыла диэн этиэххэ наада. Ол иһин туох үлэтэ барбытын, туох тутуллубутун, хас дьиэ баарын барытын көрдөрүөхтээхпит уонна биир ыалы устуохтаахпыт үрдүҥэхтээххэ. Нэдиэлэ бүтүүтэ биһиги биир дойдулаахпыт Савва Петрович Аргунов бэйэтин 65 сааһын туолар үбүлүөйүгэр бүтүн республикатааҕы аһаҕас дуобакка күрэхтэһии ыытта. Манна кини сиэн быраата Петр Владимирович Аргунов сүүрдэ-көттө, көмөлөстө уонна бэйэтин биир идэлээхтэрэ бииргэ үлэлиир уолаттара бука бары көмөлөстүлэр. Сүрдээх элбэх эҕэрдэ тыл барда, элбэх киһи кэлэн бу күрэхтэһиигэ кытынна. Мантан биһиги эмиэ нэһилиэк дьаһалтата туора турбаккабыт, бу күрэхтэһиигэ бэйэбит бирииспитин туруордубут уонна Савва Петровиһы өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлэммит 2023 сылга Иннокентий Гаврильевич аатынан лауреат ааты иҥэрэммит үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардыбыт. Дьэ уонна бүгүн убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо 2023 сыллаах нэһилиэкпит тэрилтэлэрин, нэһилиэкпит дьаһалтатын түмүгэ, отчуоттуур түмүгэ бүгүн буолуоҕа. Ону түөрт чаастан дьэ бука барыгытын ыҥырабыт отчуокка. Манна кэлэн эһиги нэһилиэкпит үлэтигэр сыанабыл биэриэххит, туохпут табылларый, тугу өссө оҥоруохха нааданый, туохпут табыллыбатый, манныттан эһигини кытары бииргэ атах тапсан олорон кэпсэтиэхпит диэн эрэнэбит уонна бука барыгытын ыҥырабыт. Нэһилиэгим бары олохтоохторун, ыалларын, аҕам саастаахтарбын, кэнчээри ыччаттарбын бука барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиник эҕэрдэлиибин, түмсүүлээх буолуоҕуҥ, этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Салгыы билигин истиэххэйин, биһиги нэһилиэкпит Кэрэчээн оҕо уһуйааныгар, дьэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ, ону тэҥэ бу нэдиэлэҕэ туох тэрээһиннэрэ ыытыллыбыттарын, оннуттан бу нэдиэлэҕэ буолар тэрээһиннэри истиэххэйин. Үтүө күнүнэн. Ааспыт нэдиэлэҕэ улуустааҕы кэтэхтэн Лего анимация диэн күрэх буолан ааста. Мультик оҥороһуҥҥа манна Надежда Петровна алта оҕону бэлэмнээн, оҕолорбут иккис степеннээх дипломунан наҕараадаланнылар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Айылҕалыын алтыһан диэн Иннокентий Сосин төрөөбүт күнүгэр аналлаах уһуйаан иитээччилэригэр, оскуола учууталларыгар күрэх буолан ааста. Биһигиттэн биэс иитээччи манна кытынна. Удьуор утума диэн кэтэхтэн эмиэ күрэх буолла. Хара нэһилиэгин аатыттан, уһуйааммыт аатыттан Акимовтар дьиэ кэргэн кыттыннылар. 12 чыһылаҕа День Конституции диэн буолла. Бу тэрээһини бэйэбит уһуйааммыт иһинэн бэлиэтээтибит. Оҕолор Конституция туһунан билистилэр. Кылгас мультик көрдүлэр уонна «Моя Россия» диэн дидактическай карточкаларынан көрдүлэр, кэпсэттилэр. Анкета толордулар төрөппүттэр удовлетворенностька манатон 100% бары кытыннылар диэммит билэтиибит. Ааспыт нэдиэлэттэн биһиэхэ мастерская Деда Мороза диэн үлэлиир. Ол эбэтэр утренниктары ыытарбытыгар маскарад оҥороллор, дьыссаат үлэһиттэрэ бары көхтөөх онно кыттыыны ыла сылдьаллар. 21 чыыһылаҕа бас первай младший уонна средний бөлөхтөрбүтүгэр утренниктарбыт саҕаланыахтара. Онон түгэнинэн туһанан төрөппүттэрбитин кэлэн уһуйан оҕолорун төрөппүттэрин кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт утренниктары. 22 чыыһылаҕа второй младшая группа уонна подготовка группа утренниктара буолуохтара. Нэдиэлэҕэ ситиһиилээх буолун. Бу ахсынньы ый 27 күнүгэр Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Каратау спортивнай оскуолатын 60 сыллаах юбилейэ буолар. Ону билигин салгыы истиэххэйин Алексей Анатольевич Стручков ааспыт нэдиэлэтээҕи үлэлэрин уонна бу нэдиэлэҕэ ыытыллар тэрээһиннэрин кэпсиир. Үтүө күнүнэн ааспыт нэдиэлэ түмүктэринэн уопсай үөрэхпит түмүкпүт тахсара чугаһаан педсовет ааста предварительная успеваемость былааннар ылыннылар уонна биирдилээн оҕолорго кытары индивидуальный үлэлэр одареннай оҕолорбутугар биирдилээн үлэлэр бара тураллар былааннаахтык ол курдук олимпиадалар түмүктэннилэр ол курдук биһиттэн 12 оҕо миэстэлэстэ. Быйылгы ыллаахха күрэхтэһиилэр буолан аастылар. Биһи оҕолорбут ситиһиилээхтик кытыннылар. Чурапчыга республиканскай турнирга үс оҕо барбытыттан икки чемпион биир үһүс миэстэ буолан кэллилэр. Ол курдук Лукин Петя лучший боксер турнира ахсыс класс буолбут буолла. Туохтугар тустууга күрэхтэһии буолан ааста. Паруска бэстээххэ бу открытый республиканский турнир. Бу манна биһиги олорбут Петров Эрсан улахан ыйааһыҥҥа үһүс миэстэ уонна Кузьмин Вова 35 киилэҕэ бастакы миэстэни ситистилэр. Устинова Эльвира туохха Дюша турнирыгар улууска эмиэ күрэхтэһии буолан ааста. Ол онно бары дистанция эмиэ барытыгар бастаата. Ол курдук баскетболга биһи оскуолабытыгар комплекснай күрэхтэһиибит баскетболга көрүҥэр уолаттарга аҕыс команда кыттыылаах күрэхтэһиигэ биһи уолаттарбыт төрдүс миэстэ буоллулар. Онтон курдук ааспыт нэдиэлэ күрэхтэһиилэрбит түмүктэрэ. Бу нэдиэлэбитигэр бу юбилейбыт чугаһаата. Ол курдук юбилейнай мероприятияларбыт бара тураллар. Класс чаастара, сочинениялар, ол конкурс рисунков уруһуйнаан уонна элбэх тэрээһиннэрбит түмүктүүр нэдиэлэбит кэллэ. Онон сүүрбэһиттэ чыыһылаҕа барыгытын юбилейга ыҥырабыт. Уон чаастан саҕаланыаҕа уонна торжественная эбиккэ дылы буолан бүтүөҕэ. Эбиттэн киэһэ оҕолорго Саҥа дьыл уонна выпускниктары кытары көрсүһүү киэһэ программата 11-гэ 12 чааска дылы буолуоҕа. Оттон бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Бу нэдиэлэбитигэр төрөппүттэрбитигэр бары көмөлөөн нэдиэлэ бүтэһигэр хаар ыраастааһыныттан саҕалаан элбэх соботунньуктар кэтэһэллэр. Оннуттан баҕалаах төрөппүттэрбитин эмиэ кэлэн көмөлөһөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу нэдиэлэбит ситиһиилээх буоллун, барыта табыллан истин. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторун өссө төгүл санатан этиэхпитин баҕарабыт. Биһиэхэ бу айыллан култуура киинигэр үтүө санаа харыйата акцията ыытылла турар. Онон бука барыгытын бу айыллан культура кииниттэн кэлэҥҥит, үтүө көстүүлээх олус үчүгэй харыйабытыттан биирдии оҕо аатын ылаҥҥыт, дьэ бу үүнэр сылга биһиги кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар бэлэх оҥорун диэн ыҥырабыт. Биһиги сонуннарбыт бу курдук нэһилиэк ыллыга биэриини көтүтүмэн аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.